Jadi, di dalam tanyoe tajalani kehidupan nyoe, na hal-hal nyang geuanjurkan nyang berhubungan dengan Allah, dan na juga hal-hal nyang geuanjurkan tanyoe nyang berhubungan dengan manusia. Jadi, hase tanyoe hanya semata-mata tanyoe tapeubuet ibadah kepada Allah, sementara nyang menyangkut dengan manusia tasia-siakan. Jadi, harus mandua-dua na. Maka agama keuneuk atur tanyoe. Kiban cara di geutanyoe untuk seulamat tanyoe, kiban cara tabergaul dengan makhluk. Ada dengan manusia nyoe serba salah sih. Tameuturi ngon ureueng, le tameuturi biasa le keuburukan-keuburukan gara-gara ureueng taturi. Sabab hana pernah tanyoe tameupiké ngon ureueng hana meuturi. Hana pernah tameukheun-kheun ngon ureueng nyang hana meuturi. Hana pernah tajak upat, hana pernah hasut lam até keu ureueng nyang hana meuturi. Jadi, sama dengan timbul kejahatan-kejahatan nyang le cit gara-gara bak ureueng nyang meuturi. Seumaken gét meuturi, seumaken le laju keujahatan. Lagèe adoe ngon adu, cukup gét akrab. Adoe ngon adu, peurumoh ngon suami, ureueng nyang na di sampéng rumoh geutanyoe. Cukup gét-gét meuturi nyan. Seumaken gét-gét meuturi, nyang keu ngon ureueng nyan sabe-sabe nyang geutanyoe dalam udép nyoe bermasalah. Dan ngon gara-gara hubungan nyoe keuh sehingga tanyoe le keujahatan-keujahatan nyang timbul gara-gara nyan. Makanya neuatolah oleh para ulama, dalam hadis-hadis juga disebutkan, kiban cara lé geutanyoe supaya geutanyoe mangat sukses, supaya geutanyoe mangat bahagia, supaya bèk teujadi ata nyan. Dan nyang leubeh deuh, oh, nyang keujadian jih. Jadi, keuburukan-keuburukan nyan cukup jai timbul akibat daripada ureueng-ureueng nyang geutanyoe meuturi. Jadi, ngon upat nyan mantong ka seb dosa. Nyan gohlom ngon tailaya. Gohlom ngon tasakiti dengan berbagai macam. Maka, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, yang sebaiknya geutanyoe harus tapeudit ureueng-ureueng nyang meuturi. Bèk tapeulé ureueng-ureueng nyang tameuturi. Takot seumaken le keujahatan-keujahatan nyang geutanyoe lakukan. Nah, maka faqlil minal ma'arif ma qadarta, bebe mungkin. Maka apabila tidak boleh tidak engkau harus, yaitu berkenalan atau meuturi dengan ureueng nyang saboh madrasah, atau dengan ureueng nyang saboh masjid, atau dengan ureueng nyang saboh tajak Jumat, atau dengan ureueng nyang saboh teumpat tameukat, atau ngon ureueng-ureueng nyang na dalam nanggroe geutanyoe. Maka nyang mesti, nyang pertama sekali nyang tanyoe hindari, jangan engkau menganggap remeh seseorang daripada mereka. Nyan lé phon that. Memang nyang seubeuna jih tanyoe peudit ureueng-ureueng meuturi nyan. Bèk le that ureueng nyang tameungon, bèk le that ureueng nyang dikenal geutanyoe. Karena meunyoe ramé ureueng nyang mengenal tanyoe, ramé ureueng nyang meuturi lé geutanyoe, teuntèe cukup le keujahatan-keujahatan. Maka inoe han jeuet han, kiban bèk tameuturi, hana mungken di rumoh sidroe teuh. Tanyoe na peurumoh, tanyoe na adék, na abang, na ureueng syik, na keuluwarga, na ureueng sampéng rumoh, na ureueng nyang saboh sikula, na ureueng nyang saboh peundidikan. Jadi, han jeuet han meusti na saboh masjid, na ureueng nyang saboh gampông teuh nyang harus lé geutanyoe tabermasyarakat. Jadi, kiban solusi jih nyoe? Bék sampai nyoe ka le dosa lam udeb teuh. Ureuëng laén dosa ikheun keu geutanyoe, geutanyoe dosa takheun keu ureuëng laén. Akhé jih, padahai gét keudeh geuciptakan nyoe saboh daerah, gét keudeh geuciptakan geutanyoe saboh masjid, teutapi ngon gara-gara nyan bisa geutanyoe dapatkan keburukan-keburukan. Maka peue teuma nyang mesti tajaga? Yang pertama, yaitu jangan menganggap remeh mereka itu. Bék taanggap enteng ureuëng nyan. Bék merasa diri geutanyoe leubeh daripada ureuëng nyan. Karena tanyoe biasa takheun keu ureuëng laén gara-gara taanggap droe teuh leubeh. Tapi meunyoe tateupeue droe teuh pih keukurangan, nyan harôh tapeugah keu gob. Mungken droe teuh peugah gob, droe teuh kureueng ubé raya. Han mungken. Jadi, roh meupeugah keu ureuëng laén, roh meupeureudah ureuëng laén, nyoe mandum-mandum akibat daripada tanyoe taanggap droe teuh leubeh. Maka tanyoe keuh peugadôh lam até tanyoe. Nyoe solusi jih supaya mangat seulamat. Jadi, bék sagai taanggap enteng ureuëng laén, bék taanggap reundah ureuëng laén, walaupun bak pandangan mata leubeh hayeue tanyoe. Tanyoe leubeh malém ketimbang ureuëng nyang hana geujak tuntut iéleumé. Tanyoe leubeh le harta ketimbang dengan ureuëng nyang hana harta geuh. Tanyoe leubeh mewah dalam kehidupan. Maka, karena bahwa engkau tidak engkau tahu siapa yang lebih baik di antara kamu dengan ureuëng nyan. Nyang hakikat jih hana tatu'oh, karena ukuran kebahagiaan, ukuran kasih sayang Allah kon bak tapandang lahé jih. Tetapi ukuran kasih sayang Allah adalah kepada ureuëng-ureuëng nyang soe nyang neubi kebaikan oleh Allah, walaupun ngon reundah lam udeb, walaupun ngon kadang-kadang leubeh miskin, walaupun kadang-kadang ngon ureuëng nyang cacat dalam kehidupan, tapi dalam pandangan Allah hana tatu'oh. Bahkan, ideh geupeugah meungon kafé sendiri hanjeuet. Karena pakon? Karena nyoe hana tatu'oh lam akhé jih ndroe. Kadang kafé nyan singoh geubri hidayah lé Allah, akhé jih tamong Islam, maka jih leubeh gét daripada geutanyoe. Maka jangankan dengan sama Islam ndroe. Ya. Jadi, nyoe keuh nyang paleng pantang bagi geutanyoe. Peue nyang paleng pantang, yaitu bék sagai taanggap ureuëng laén nyoe leubeh reundah. Maka sabe-sabe dalam até tanyoe taanggap ureuëng laén nyoe leubeh daripada geutanyoe. Nyan tapasoe lam até teuh. Nyan, meunyoe nyan ka na lam até, hana masalah tanyoe ngon ureuëng. Tapi-tapi geutanyoe leubeh daripada geutanyoe. Dalam segala bidang, tetap leubeh ureuëng laén daripada geutanyoe. Jangan menganggap tanyoe leubeh. Ha, jadi hana masalah. Tanyoe jeuet keu ureuëng leubeh hana masalah, jeuet keu ureuëng sempurna hana masalah. Tetapi nyang masalah kon gara-gara leubeh ngon kureueng, bak anggap roh leubeh, nyan keuh nyang masalah. Ureuëng nyang kureueng geuanggap roh leubeh, nyan tika brat that. Ureuëng nyang leubeh mantong hana gét geuanggap roh geuh leubeh, karena leubeh nyang hakikat kon lah ukuran jih di dunia. Nyan nyang pertama sekali. Jadi, sabe-sabe watée tapandang ureuëng laén, tetap kadang-kadang na keulebihan ureuëng nyang hana tatupat lé geutanyoe. Tanyoe ureuëng nyoe ka dianggap leubeh gob, nyan nyang deuh sagai leubeh. Nyang likot nyan dum sigoe nyang kureueng-kureueng nyang hana deuh tanyoe. Nyang hana jiteupeue. Makanya lé peurumoh kadang-kadang hana hormat, ureuëng laén dihormat. Karena hana jiteupeue lé peurumoh ka geusoe. Jadi ka beungéh. Di luwa gob dihormat, tawoe rumoh hana peurumoh pih nyan. Ka ituri soe pih pun. Ha, jadi nyang keu tanda bahwa beutasadari droe teuh setinggi apapun kelebihan, kiban mantong le kebaikan tanyoe, tapi tetap tanyoe mantong le kekurangan-kekurangan. Yang kedua, jangan engkau memandang mereka itu dengan pandangan yang menghormati bagi mereka itu tentang hal dunia. Bék tapeumulia ureuëng, bék tahormat ureuëng, bék tapandang ureuëng dengan kemuliaan ngon gara-gara ureuëng nyan geumiliki harta nyang banyak. Bék. Bék gara-gara nyan tapeumulia ureuëng. Karena meunyoe tapeumulia gara-gara nyan, fatahliku, neupeugah lé Imam Ghazali, maka engkau akan binasa. Pakon? Karena ureuëng nyang dipeumulia sidroe ureuëng kaya karena kekayaan, maka gadôh 2/3 agama. Ho rot jih gadôh 2/3 agama? Akhé jih gobnyan meuharab. Akhé jih gobnyan geupeumulia nyan na sesuatu di balik daripada peue nyang geulakukan nyan, na keinginan, na peue geupreh. Tetapi peue nyang geupreh nyan watée hana teujadi, meubeungéh teuh keu ureuëng nyan. Jadi akhé jih menghinakan agama ngon gara-gara tapeumulia ureuëng laén di segi, yaitu dunia. Pakon? Karena dunia nyoe rendah that dalam pandangan Allah. Walaupun bak geutanyoe pandangan hebat that-that ka dunia nyoe. Sehingga itu ukuran ureuëng-ureuëng taeu kehidupan dunia nyan nyang sukses segala. Tetapi dalam pandangan Allah nyoe hina that dunia. Walaupun na ureuëng nyang hana sempurna, cacat, gasien udeb, rumoh tan, beulaan kendaraan lé meutumpah éh tan. Memang rendah that. Tetapi meunyoe bak pandangan Allah nyan hana inan ngon kala, na até ureuëng nyan nyoe kala. Ena rendah dunia. Allah na, bahkan dalam hadis Rasulullah sampaikan adalah dua rakaat sembahyang sebelum suboh mantong khairun minad dunya wa ma fiha. Dumna rendah dunia. Setingkat dengan dua rakaat mantong taseumbahyang qabliyah suboh, nyan adalah rak'atail fajri khairum minad dunya wa ma fiha, kata Rasulullah. Jadi nyang keujeuet na, dunia nyoe rendah dalam pandangan. Lagée lôn peugah-peugah contoh beurokon sabe nyan. Jadi, tanyoe pakon hana ditakalon. Hana ditakalon keumuliaan akhirat, hana ditakalon bak sidroe ureuëng. Sabab nyang ditakalon hanya ngon mata tanyoe, lagée sidom ikalon geutanyoe uroe nyoe. Nyang sidom ikalon tanyoe hana ikalon, jih watée nyang tapak ikalon kan. Ha, sehingga tayue tapak ureuëng nyoe ngon tapak ureuëng jih raya ata ureuëng nyoe, nyoe leubeh hebat. Nyang bak jih kan. Hana iyue ureuëng nyan na pakai moto. Hana iyue teuntang kehidupan. Padahai nyang ikalon lé sidom nyan rendah that. Ata nyang paleng hina that nyang ikalon lé sidom. Maka meunyoe bak geutanyoe hana hebat inan nyan. Nyan meunyoe tapak nyan paleng na beurangkasoe jeuet raya tapak. Ha, jadi arti jih lagée nyan. Ha, jadi sidom nyang dikalon nyang ubit, nyang deuek pandangan nyang dikalon. Tanyoe meunan cit. Makanya pandangan nyang hakikat yaitu tentang akhirat. Maka tahormat ureuëng, tapeumulia ureuëng, ya, tatakzim keu ureuëng laén, bék ngon gara-gara harta, bék dengan gara-gara dunia. Karena dunia nyan sangat hina. Bahkan, apabila nyan nyang talakukan dalam udeb geutanyoe, neupeugah lé Imam Ghazali, maka geutanyoe akan gugur daripada pandangan Allah. Jadi, hana lé kasih sayang Allah kepada geutanyoe. Padahai Allah selalu geukalon kepada até geutanyoe. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum." Tanyoe sabe-sabe dalam pantauan Allah. Tanyoe sabe-sabe dalam pemeliharaan Allah. Hase tamudeb nyang hana geujaga lé Allah. Walau tarfata ainin ini. Walau hanya sekedip mata keudeh, tetap geutanyoe sabe-sabe dalam pandangan Allah. Makanya, ata nyan, apabila geutanyoe ka tahormat sidroe-droe ureuëng bak teuntang keumuliaan, maka gadôh geutanyoe daripada pandangan Allah, daripada kasih sayang Allah. Dan watée ka lagée nyan, akhé jih peue nyang geutanyoe harapkan meunoe hana teuntée meurumpok. Nah. "Wa in aduka fala tuqabilhum bil adawati fa innaka la tutiqu sabra ala mukafaatihim." Nyan teknik nyang keudua lom tanyoe. Di dalam tanyoe bergaul dengan manusia nyoe supaya selamat. Nyang pertama meunoe ka lheueh tasampaikan bahwa bék sagai-sagai taanggap ureuëng laén nyoe leubeh rendah. Walau bak pandangan geutanyoe memang leubeh geutanyoe deungon ureuëng laén, leubeh geutanyoe. Tetapi nyang keudua, nyang geuanjurkan apabila na ureuëng nyang menyakiti geutanyoe, bék tabalah. Nyang nyan haba ureuëng awai. Meunyoe geutanyoe ngon alé geubalah ngon bada. Man lé bada kiban, arti jih. Jadi, artinya, geutanyoe han geubi balah deungon keuburukan ureuëng laén. Karena pakon, meunyoe seandai jih tabalah keuburukan gob deungon peue nyang jipeubuet keu geutanyoe, nyang peurtama, tanyoe habéh watée ngon ata nyan. Singoh ureuëng nyan geubalah lom. Geutanyoe geubalah lom, padahai meunyoe tapeubuet keubaikan nyang laén cukup le, ka lheueh, ka seuleusai, habéh-habéh ata nyan. Singoh ureuëng nyan meunyoe giti lom tanyoe. Karena meunyoe musoh, meunyoe ureuëng nyang jahat, nyan pike sabe untuk sakiti tanyoe, nyoe han meureumpok beureumeun nyan. Maka han geubi ata nyang geupeuseuleusoe jih bak meunan geude, ka seb sigoe mantong. Jadi sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keunan pernah bak siuroe nyan, teulewat nyan di rudah babah sabe lé awak Yahudi. Sehingga tika geupreh sabe nyan pajan na lom bak siuroe hana seurudah babah ko kalian hana lé ureuëng watée ka tukang rudah babah ka sakét di Yahudi nyan. Jadi ka peusiaga hana, bahkan tanyoe meunyoe tabalah keuburukan deungon keuburukan, nyan deuh hana beutôi. Fayadhhabu dinuka fi adawatihim wa yatulu anauka ma'ahum. Jadi akhir jih putra tanyoe habéh watée mantong bak tabalah-balah keuburukan ureuëng laén. Mam nyang na ureuëng peubuet brok nyang limong ngi, ka han seb watée di tanyoe. Sidroe geutanyoe untuk tabalah keu limong droe ureuëng, han seb watée. Nyang inoe keubutuh geutanyoe keupada keusabaran geutanyoe. Jadi han geubi geutanyoe. Nyang na ureuëng nyang 10 droe keu geutanyoe, hai takheun keu ureuëng 10 droe nyan. Ingat sigoe kheun laju ka abéh, ka seb sigoe sapo ka woe ju, dia tabalah 10 droe. Han seb watée tu. Han meureumpok ibadah. Ka keuh tateurimong undangan kheun ju laén na dong. Ha, jadi nyang nyan, jadi bék tabalah keuburukan sidroe ureuëng, karena ureuëng cukôp ramé, hai tabalah, abah tadi sapo, 10 boh abah. Karena 10 droe, 10 droe. Maka nyang na peue buah dua aneuk neujaroe gai. Nyang dua aneuk neujaroe nyang keuh tôb pinyueng gai. Meunyoe tatôb pinyueng. Tapi meunyoe tabalah abah 10 droe ureuëng nyan hai ada. Jadi maka yue sabar. Dan kemudian hindarkan olehmu lom akan pujian di atas engkau, di hadapan engkau. Jadi bék geutanyoe, peue kheun, laloe ataupun karam deungon pujian-pujian ureuëng teuhadap geutanyoe. Karena ureuëng nyang pujoe geutanyoe nyan pih ka ubé buet nah. Ha, ka ubé buet pujoe geutanyoe nyan. Meulikot tu teutap peugah dah hana keu nah. Jadi maka jih bék laloe, bék karam, bék anyot geutanyoe deungon puji-pujian, sehingga ka tatinggalkan ibadat, ka laloe deungon pujian-pujian. Pakon? Karena meunyoe ubé buet tamita pujian bak manusia nyoe, han tarumpok lam 100 droe sidroe ureuëng nyang ipujoe nyoe hana tarumpok. Kalon jeuet keu keuhidupan tanyoe. Toh le ureuëng upat deungon ureuëng pujoe, le that ureuëng upat. Ha? Ulôn nyang ka taduek keu peumimpin, meuhana peumimpin mantong ureuëng biasa, teutap le ureuëng nyang mupat geutanyoe, le ureuëng nyang kheun keu geutanyoe. Jadi, hana peue tamita di donya nyoe keu geutanyoe adalah teumpat pujian. Kiban tapeubuet sesuatu, tanyoe nyoe beuterhormat, tanyoe nyoe beudipujoe lé ureuëng, tanyoe nyoe beudibangga lé ureuëng. Hana cara tanyoe. Jadi makanya bék taharab dalam udeb tanyoe pujian. Meunyoe nyan taharab, sabe-sabe tanyoe beungéh deungon ureuëng laén. Watée hana ipujoe buet keubaikan, ka lé beungéh teuh. Watée hana ibalah keubaikan geutanyoe lé gob, ka lé masalah udeb tanyoe, ka lé hana teunang pikiran. Tapi meunyoe geutanyoe hana taharab pih pujian, hana taharab pih keubaikan-keubaikan ureuëng laén, aman-aman mantong tanyoe. Oh, meunyoe ka troh, alhamdulillah, hana troh sih ka biasa-biasa mantong. Hana jeuet keu masalah. Maka jih bék. Nyan cara tanyoe mangat seulamat uroe akhirat. Karena pakon? Meunyoe geutanyoe reuncana untuk tapreh pujian bak manusia, nyan lam 100 hana sidroe. Man ho ureuëng jak man. Tapreh-preh na, hana. Lheueh buet 100 droe beungéh teuh ureuëng tapreh-preh. Hana ipujoe-pujoe teuh, sidroe barô seunang teuh. Jadi, dumna ka hék geutanyoe dalam udeb nyoe. Kemudian, wala tatma' ay yakunu laka fi sirri wal ilmi wahidan. Dan jangan engkau loba jika adalah mereka bagi kamu dalam rahasia dan secara terang-terangan. Dan jangan engkau merasa heran, dan jangan engkau merasa heran jika dipeuaib oleh mereka akan engkau di dalam, yaitu di dalam watée nyang gaib dan watée hana geutanyoe. Jadi, bék hireuen lé geutanyoe apabila ureuëng dipeugah keukurangan-keukurangan geutanyoe. Bék hireuen teuh, bék trok uma, item peugah lagée nyoe ka hék lôn peubuet keubaikan, item peugah ata nyan. Jadi bék meurasa hireuen ata nyan. Karena pakon? Sesungguhnya tanyoe lagée tapeugah bunoe, cukup le keukurangan-keukurangan nyang dibuet. Wala taghdab minhu, dan jangan engkau merasa marah apabila saat orang-orang dipeuaib engkau. Jadi, na ureuëng peugah-peugah keburukan kepada geutanyoe, bék beungéh teuh, bék keucewa teuh, bék hireuen teuh. Pakon? Karena miseandai tapike-pike nyang beutôi-beutôi, cit na ipeugah nyan. Nyan kureueng na ipeugah nyan. Le laén lom nyang hana ipeugah. Nyang meunan taingat bék beungéh teuh keu ureuëng laén. Pakon? Nyan nyang ipeugah nyan dit that. Cuman uroe nyoe hana teubuka keu ata nyan, keuburukan tanyoe hana teubuka. Maka jih bék tapeubeurigén lom pada saat ureuëng dipeugah keu tanyoe keuburukan. Cit na ata nyan. Meunyoe tasadari geutanyoe nyan, ta-insaf geutanyoe, tahayati, nyan nyang ipeugah nyan dit that mantong. Dum na nyang ipeugah bunoe nyan dit that mantong. Na 10 goe bateue nyan teuk nyang hana ipeugah. Alhamdulillah cit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi peue nyang tapeubeungéh droe teuh keu ureuëng peugah geutanyoe deungon keuburukan. Pasti na keuburukan tanyoe. Beu meunyoe hana keuburukan, peue saya peugah. Ha, cuman nyang keu jih beutasadari bahwa nyang ipeugah nyan gohlom abéh nyan. Mantong le that. Maka jih bék tapeubeungéh droe teuh. Jadi sadarlah geutanyoe umat, ya, deungon ka ipeugah keuburukan nyan, karena jalan tanyoe untuk introspeksi diri, untuk memperbaiki lom tanyoe kembali, untuk merubah lom geutanyoe. Karena ya hakikat uroe akhirat. Inoe meuhana ipeugah-peugah keuburukan meulaloe teuh tanyoe droe teuh, tapike droe teuh nyoe ka sempurna, tapike droe teuh uroe nyoe tanyoe hana sapeue-sapeue nyang cacat. Maka dok treuk lam udeb tanyoe hana payah lakée amphon teuntang bak Allah, hana masalah lam udeb. Tapi tiba-tiba watée maté geutanyoe singoh, watée geureli dum keuneuk meuninggai, cukup le keujahatan-keujahatan. Maka jih bah ipeugah lé. Jadi, beu ipeugah cit pat-pat keuburukan geutanyoe, beu ipeugah supaya geutanyoe tahu diri siapa sebenarnya tanyoe. Supaya geutanyoe mengenal siapa sebenarnya tanyoe, hana merasa bangga tanyoe, hana merendahkan ureuëng laén dalam udeb tanyoe. Sehingga pada teman-teman engkau dan keluarga-keluarga engkau dan pada guru-guru engkau dan orang tua, karena engkau, seandainya engkau ingat mereka itu dengan barang yang hana musyafahah, maka koh olehmu akan lubah engkau daripada harta mereka itu. Bahkan meunyoe taeu keukurangan nyan cukup le. Nyan kalau lé ureuëng luwa ngon peurumoh kadang-kadang imam masalah. Ban tawoe nyan that le ju lé tanyoe tapeuhèk ureuëng inong i rumoh nyan. Cukup le ju lé tanyoe nyang bermasalah nyang hana seunang até tu. Nyan memang hana soe kheun, hana soe teupeue, teupeue ikheun di masjid agai. Ikheun di tempat-tempat nyang ieu secara lahé, tapi nyang seubeuna jih nyan ngon ureuëng syik teudubna ka tanyoe tapeubuet keuburukan, ngon peurumoh teudubna ka keuburukan, ngon ureuëng sampéng rumoh teudubna ka keuburukan. Nyan nyang ikheun lé ureuëng ubit that mantong. Ubit that mantong ata nyan. Pakon? Karena memang beutôi di geutanyoe watée taeu lam keujadian tanyoe. Nah, makanya uroe nyoe tanyoe harus dengan kana terjadi ata nyang lagée nyan, ka seumaken di geutanyoe meutamah lom di dalam tanyoe untuk tapeurbaiki kehidupan-kehidupan tanyoe ata nyan. Nyan dosa deungon peurumoh hana soe hitong lah. Dosa deungon ureuëng syik teuh pih hana soe hitong lom, keukurangan-keukurangan hana ipeugah gob pih. Bahkan hana iteupeue ata nyan. Ya. Padahal dubna tapeugét hubungan tanyoe-tanyoe ngon keuluwarga, peugét hubungan ngon ureuëng sampéng rumoh. Nyan mandum-mandum tujuan jih adalah untuk menjadi ureuëng-ureuëng hamba hamba Allah. Mangat jeuet keu ibadat tanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, فاقطع طعمك عن مالهم وجاههم ومؤونتهم. Dan hilangkan olehmu rasa loba kamu terhadap harta mereka. Supaya mangat beunar tanyoe dalam udeb, tanyoe bèk galak keu harta ureueng-ureueng nyang na di seukeulileng geutanyoe. Bèk hawa teuh keupada jabatan ureueng nyan. Nyoe masalah sabe gara-gara galak teuh keu jabatan ureueng nyan. Tanyoe meuseu bupati, wakil bupati. Hana galak teuh ju wakil sabe hana. Karena galak teuh keu bupati, padahai dia dengan wakil, galak teuh keu bupati. Masalah nyoe, bongkar. Ha, jadi, arti jih tanyoe han geubi loba terhadap harta mereka. Sabab meunyoe ka galak keu harta gob, watèe ka hana ibi tanyoe beungèh teuh. Watèe ka galak keu jabatan nyang na bak gob, watèe saat tanyoe hana troh keunan, maka berbagai macam cara tausahakan, akhé jih tanyoe ka terjerumus kepada kemaksiatan. Nyan nyang berhati-hati, maka geujaga ata nyan. Jadi kiban cit cara geutanyoe, nyang na jeuet tanyoe nyang bi keu ureueng nyan lom. Bèk galak ata geutanyoe beugeujok, bèk galak gobnyan beugeujok keu geutanyoe. Jadi lagèe Rasulullah sallam, na pernah geucok dua krek siwak, lhèe kali pernah lôn peugah, lhèe kali ka sebagai ulangan. Geucok dua krek siwak, ata nyang ceuko geupakèk keu droe geuh, ata nyang keutupat geujok keu sahabat. Sehingga ikheun-ikheun lé para sahabat, "Ya Rasulullah, hana layak lôn nyoe. Masa ata ceuko keu droeneuh, ata nyang tupat keu lôn?" Hai meunoe beutateupeue lé gata bahwa hana dua droe ureueng nyang jimeusahabat, keucuali nyang geusayang lé Allah adalah ureueng nyang paleng le peubuet keubaikan di antara dua droe ureueng nyan. Maka meunyoe lôn jok nyang tupat keu gata, keu lôn, lôn cok nyang tupat keu gata nyang ceuko, maka lôn hana teumasok ureueng nyang paleng cinta lé Allah. Ureueng nyan tamita geucinta lé Allah masa boh nyan. Nyang keunan geucinta lé Allah, tanyoe ngon peurumoh meunan cit. Soe nyang paleng le peubuet manfaat antara dua geutanyoe, nyang keunyan ureueng nyang geucinta lé Allah. Nyang ureueng inong mantong nyoe ka geumagun nyan, nyan bèk tapike hayeue tanyoe, hayeue ureueng inong. Ureueng nyang paleng geucinta lé Allah, gobnyan nyang berbuat baik. Meunan cit tanyoe ureueng inong nyan, peue nyang peureulèe sama dengan tabi geubi lé suami tanyoe, maka uroe nyoe juga demikian. Jadi mandua dalam kehidupan tanyoe itamong lam ureueng nyang geucinta lé Allah. Tapi meunyoe salah lam udép, ka keuh geutanyoe mandua ureueng geubenci. Padahai gèt keudeh tameukeuluwarga nyoe supaya geutanyoe menjadi ureueng-ureueng nyang geucinta lé Allah. Meutiga-tiga peubuet keubaikan. Tanyoe tapeubuet keubaikan keu ureueng rumoh, ureueng rumoh peubuet keubaikan keu tanyoe. Tetapi meunyoe seubalek jih, tanyoe taharap keburukan gobnyan, tapeuhèk gobnyan, gobnyan pih geupeuhèk keu tanyoe. Jadi tanyoe pih reupah keubaikan bak gobnyan, gobnyan pih geureupah keubaikan bak geutanyoe. Meupreh-preh keubaikan, nyan mandua binasa até. Jadi ban beungoh mantong taingat, soe di antara tanyoe ngon suami ureueng nyang paleng geucinta lé Allah. Nyang keu soe nyang paleng le peubuet keubaikan. Tanyoe suami juga demikian. Dumna ka lôn peubuet keubaikan uroe nyoe keu rumoh, peue ka teumasok lôn ureueng nyang paleng geucinta peue hana? Ureueng sampéng rumoh pih meunan, sasama tanyoe pih meunan. Jadi, meuleu-leu, yaitu peubuet keubaikan. Maka jih, cara jih ata nyan baru tumbuh bèk loba geutanyoe terhadap harta ureueng. Bèk loba keupada bantuan ureueng laén. Bèk tapreh. Karena meunyoe ka loba keu bantuan, loba keu harta, nyan beungèh bak ujong tanyoe. Karena pakon watèe saat han ibantu tanyoe, maka akhé jih tanyoe keucewa, akhé jih tanyoe hasut, beungèh. Dari beungèh nyan timbul hasut, timbul dengki. Watèe dengki nyan keuh tapeugah-peugah keukurangan mangat seunang até teuh. Maka keujahatan-keujahatan nyang banyak nyan keuh. Dan beutasadari lé geutanyoe bahwa apabila tanyoe loba keupada harta ureueng laén, nyoe biasa jih Allah geuhalang, han meurumpok tanyoe. Ka taharap bak ureueng kaya nyang ban tajak leumoh keudeh ulèe-ulèe, watèe tameulakèe lumpoe ka hana jadi geubi. Sehingga watèe tawoe nyan beungèh teugalé hana teuingat teuseumeu udép tapeugah bak keuturonan dilèe. Ya, nyan peue timbul meunoe. Si biôk agai, peunyakét phôn jih biôk agai. Sehingga geutanyoe ka beungéh, beungéh keuluwarga, beungéh aneuk-aneuk, beungéh mandum-mandum. Biôh bagai dasar jih, tanyoe hawa keupada keubaikan ureuëng laén, hawa keupada keubantuan ureuëng. Tapi meunyoe geutanyoe ata nyan hana, biasa-biasa mantong. Hana masalah sapeue nyang laén. Ka geuhnyan teungoh geujalani keuhidupan droe untuk menjadi ureuëng-ureuëng nyang paleng baik, tanyoe juga sedang berusaha untuk menjadi manusia-manusia nyang paleng dicinta lé Allah. Jadi han meurumpok deh. Kemudian yang terakhir, bahwa geutanyoe apabila na ureuëng nyang berikan kebaikan, maka bersyukurlah kepadanya. Jadi beuna tasyukuri cit nikmat nyang ibi lé manusia keu geutanyoe. "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng nyang hana mensyukuri nikmat Allah, hana mensyukuri peue pemberian ureuëng laén, juga tanyoe hana itamong lam ureuëng nyang syukur kepada Allah. Jadi, nyang keu nyan, maka dalam pergaulan tanyoe nyoe, ya, bék terjadi pergaulan yang nifak, pergaulan yang jahat, yang selalu tacari-cari kekurangan ureuëng laén. Sementara beugeubi lé Allah dalam pergaulan tanyoe, pergaulan saboh masjid, pergaulan dalam rumoh tangga, pergaulan dengan ureuëng nyang sampéng rumoh, yaitu pergaulan yang selalu lé geutanyoe untuk memberikan manfaat keu ureuëng laén. Sabab meunyoe sidroe deungon soe taneuk bi manfaat keu gob. Meunyoe sidroe tameuudeb nyan kiban taneuk seumeubeuet, kiban taneuk ajarkan ilmu. Meunyoe sidroe teuh keu soe untuk tabi pahala, tabi seudeukah, tabi macam-macam. Gara-gara na ureuëng teurimong nyan keuh maka na pat geutanyoe meuseudeukah. Jadi bék bangga tanyoe, ma hayeue that tanyoe le that dalam seudeukah. Nyan meunyoe hana ureuëng mita seudeukah, ho taneuk méh. Hana teumpat mita. Jadi makanya hana saboh keubanggaan peue nyang geutanyoe lakukan uroe nyoe untuk keubaikan. Bahkan apalagi nyang keubaikan nyang tanyoe peubuet nyan adalah untuk geutanyoe. Jadi, nyan sekilas mantong. Jadi, bila ingin untuk bertanya, silakan. Jadi, kesimpulan jih bahwa tanyoe dalam tamudeb nyoe tujuan untuk mendapatkan ridha Allah. Bék seumaken le ureuëng nyang takeunal, seumaken le keujahatan-keujahatan nyang timbul, katanya. Karena keuburukan nyan mandum-mandum akibat daripada le pergaulan. Dan uroe nyoe mesti dia harus bergaul. Saboh gampông, saboh masyarakat, saboh masjid, saboh tempat pendidikan, ureuëng sampéng rumoh, sabab kon tinggai glé dia. Kon tinggai di glé. Jadi kiban cara nyoe beumandua ureuëng nyoe, ureuëng di rumoh peureulée keupada keubutuhan berkeluarga, tanyoe na aneuk-aneuk. Kiban cara tanyoe beuseulamat, nyang keu nyan meunoe. Teknik nyang pertama, bék tareundahkan ureuëng nyan, jangan merasa diri tanyoe leubeh, bahkan selalu taingat tanyoe peunoh dengan kekurangan-kekurangan. Nyang keudua, bahwa apabila ureuëng disakiti tanyoe, bék tabalah tanyan, karena han sép watée tanyoe untuk tabalah peue nyang disakiti lé ureuëng laén, apalagi manusia nyoe ramé dalam 100 eunteuk, sidroe nyang hana menyakiti, 100 droe nyang akan menyakiti tanyoe, maka hana watée tanyoe untuk tabalah tanyan. Abah teuh saboh, ureuëng kheun geutanyoe 10 droe, untuk tabalah ngon saboh abah, le that abéh watée. Hana geubi, geuyue sabar, maka sabar nyoe kheueh nyang paleng meuhayum. Nyang keulhée, bék galak dipuji lé ureuëng laén, karena ubé buet keupujian nyan hana ka tareumpok. Kemudian nyang keulimong, bék loba tanyoe terhadap harta bantuan ureuëng laén, dibantukan hana teurimong, silakan untuk teurimong bantuan gob, walau sekecil apapun bantuan. Jadi silakan untuk teurimong, tapi nyang bék lé tanyoe mengharap peue nyang na mampu, keumampuan bagi tanyoe, nyan kheueh nyang tanikmati ata nyan. Nyan meunyoe tajalani lé nyan, maka geutanyoe seulamat. Dan ingat, tieb-tieb uroe beujeuet keu geutanyoe ureuëng nyang seulalu membantu ureuëng laén, bék preh bantuan daripada ureuëng laén. Jadi, meunyoe geutanyoe preh daripada bantuan ureuëng laén, nyoe akan timbul keuburukan-keuburukan.